Si el ronquido se escucha desde la otra pieza, no es un chiste, es una señal. El ronquido pasa cuando el aire tiene menos espacio y los tejidos vibran. Mandíbula más pequeña o lengua más grande estrechan la vía aérea. Y si duermes boca arriba, la lengua se va hacia atrás y bloquea más el paso del aire. El exceso de peso puede aumentar la presión en la vía aérea y amplificar el ronquido. Y hábitos como alcohol o tabaco inflaman e irritan, y eso empeora el ruido. Si además hay pausas al respirar, ahogos o te levantas sin descanso, conviene evaluarlo. Si el ronquido afecta tu descanso, es momento de hablar con un experto.